urhulumente komele ayibuyise yonke le mali. Hayi kaloku Mpinga, tyhini kwakufunekayo kaloku siyisebenzise ngononophelo imali yalapha endlini. Phofu wena ndikhathala uba sagqibela kudala ukuba netheko apha ekhaya loku usuku lokuzalwa. Uyigqibile ikeki Mampinga? Ewe, nansiya. Lena ke Mampinga, lena. Hayi, bendiyenzele nje ikeki. Iba ifaka nencasa. Wazifaka kangakanani wena incasa? KwaMampinga uzinhlungu. Iyo, khawukhangele. Sinethamsanqesi sibhanqa umzandile. Mina ndizange ndike ndiyifumane enje ikeki. Ngiqinisekile uba uyeza? Banditsalele umnxeba phaa kwikhaya lenkedama kusasa nje. Umphathele ntoni wena Citho? Hey, ongakucoca igumbi lakhe lokulala uzawuwisha zezi zinto. Nkosi yam Cikizwa, ngoku wazi umonakalo odalekayo ngoku kusebenzisa ezi roller skaters zakaDaniel. Umphathile ntoni wena mama? Hayi kaloku thina simenzela ipati. Nangaphandle koko utata wenu uneendaba awuzanixelela zona. Mfundisi, abantwana sebebuyile. Usanxiba. Oh torhwana, umama Makhena uphetheke kakubi kakhulu ngokucela umfundisi azokumbona. Zindaba zini ezo mama? Lithuba lokuba ubaxelele ke tata. Kaloku bantwana nizawukhumbula uba umhlotyana lo wethu besimkhumbula kakhulu ngoku bephindele phaa kwesa sikolo senkedama. Saze ke ngoku senza isicelo sokokuba azoba ngomnye wosapho lwalapha ekhaya. Azaba ngomnye walapha ekhaya? Wazokuhlala nathi abe ngomnye wosapho. Yu, komele ndifunde ukuroller skater. Sele sazi ngaloo nto? Hayi besingekamxeleli, sibona uba masimxelele namhlanje njengesipho kaloku sosuku lakhe lokuzalwa. Ndiyasazi nesipho kodwa esi sikhulu. Mama bakhidane. Mona nakikhaya. Molo tu. Mona ngifundisa zathi mfundisi. Yela tsotsi, leye yosuku lwakho lokuzalwa. Suku lokuzalwa kwami, ndingazi nje ukuba ndazalwa nini. Hayi kaloku sigqibe ukuba ibe lulo namhlanje. Yho. Lipha kowu. Uzandile. Inkosi. Zondile, ungathanda uzawuhlala nathi apha ekhaya ube ngomnye wabantwana balapha? Uthetha ukuba Mamela kaloku, senze isicelo phaa kwelaa khaya lenkedama. Sacela into yoba uzoba ngumntana lapho, ube ngumntwana wethu. bathi mfundisi. Tathi mfundisi, inqono ngithanda ukunikeza apha xa ndifika. Hey, angisathandwa mina. Ndingamxelela uDaniel ukuba sesingababelana. Ewe tata ungaya khawuleze kodwa ngoba uzawulungisela uhlamba ulungisele ipati ya. Ithina le tata. Hayi nkosikazi, ngathi saba nengxaka. Mnumzana obekekileyo, kukho imiqathango eyenziweyo malunga nendlela umzwandile aza kuhlala ngayo kwelo khaya. Ngoku ke ubishophu uDladla ubethanda ukubona usapho lwakho lonke ngomgqibelo. Uthetha masinawadyala umgqibelo zayo? Hayi andiboni. Yintoni into ubishop anakuyiphanda? Utata wayelixhoba lomphanda phambi uba aguquka abe ngumfundisi. Kodwa mthuthi wayekakudala nje. Kunjalo, kodwa emehlweni abanye abantu usaselinxele. Kwaye kucacile ukuba nebishop sele isazi ngale nto. Mhlawumbi ive ngomnye wamalungu alecawe. Khawume. Kanene umama kaNonstick ulilunga lekomiti. Into fikithini le angazi njani.
Madoda. Kwela ke ebhankeni tata njengesiqhelo. Eke hamba ke ngoku. Tata uzukhawuleza ubuye kaloku. Ayinawulunga into ibishop ifika ungekho. hamba kahle tata umfundisi. Mzandile. Phakama. Hamba uyohlamba. Andifuni ungathi usisibhadubhadu xa ubishop efika apha. Ho, lo mfazi namhlanje uzawuva ngam. Uzawuthoba laa mculo wakhe. ngabe khona ufosi katata umfundisi. Ungaba yingozi nomsebenzi. Sapho ngiza kubambela. Ngizawumamela noba lolu hlobo endithandayo lo mculo nanini na ngephi ixesha uyeva. Sathana ndini yomhedeni. Into yentliziyo embi imnandi ngawusola ngenye imini. Ba! Sile le nto. Uzondile, wenza ntoni apha phandle bendithe kwengena endlini yokuhlamba? Ngiza kubona Daniel. Kwaw lo mntwana unaye enye ihembe mntana ndini Mama mfundisi. ecocekileyo. Mama mfundisi. Itshintshe Cikizwa ncede tshintshe le ihembe ixesha limkile bishop sendleleni. Hayi wena ungathi kanti ufuna undixelela uba uMorris nalo mntana uRuben bazawudlala apha kwakhona. Hayi mama ndiyarhoxisile ipractice kwangolwesithathu. Thoba isibilini mama. Ndithobe izibilini zantoni na ndithobe njani izibilini nam notata kho ngabonakali azi uba uhleli phi na nkosi yam. Molo mfundisi. Oh, molo mmelwane. Saphila isapho lakho mfundisi. Hayi lonke torho. Hayi nawo. Stenge ndini ujonge phi uhleli phezu kwamehlo akho. Uxole mama. Andazi utheni engandibonanga nje. Awazi uba kutheni engakubonanga nje akuyazi uba umfundisi ulindele olona ndwendwe lakho labaluleka apha ebomini. Khangela ke ngokukhangela ubona uzawuhlawula iindleko ze-dry clean. Ndawuyihlawula xa kuyimfuneko nkosikazi. Umbhishophu Zandile. Kanixalela ungathanda ukuhlala apha. Ewe tata, ndingathanda kakhulu. Ucinga ubungonwaba apha? Ewe tata. Intoni ekwenza uba mawuqiniseke? Kunokuba yonke into inomdla apha. Inomdla. Ewe tata, kuyaliwa xa njuliswane kakhulu. Loo nto inomdla kuwe? Banokuyihleka emveni koko. Inokuba benziwa kukuba banothando. Cinomhle. Khawuyeke le nto yenzayo torho. hayi kaloku kufuneke ndicocile ngapha mhlawumbi ubhishophu afuna uza kweli cala. Bawo. Yawuba ngowona mqhebo ocanga ukhazimla ngaphezu kwayo yonke le lapha kule ndlu. Bobabini abantwana babo bakhulile. Awuboni uba leyo nto ingaba yinkathazo kubo? Ndinomhlobo kuthiwa nguDaniel. Ungunyana wase nditho kuba ungunyana ommelano wabo. Ndingadlala naye xa ndibona ukuba ndimhlupha apha. Wewe kuyabonakala kubo soyichengise yonke le nto le. Kunganjani ukuthi baxela uba sendingayithandi into yokuphunga ngoku? Kulungile tata. Enkosi. Tata Bishop ebesithi, "Awu uxolo mamfundisi." Iti Cikizwa izanethi mampinki izane cake. Inokuba womile lunxano umbhishophu umzwande intwana ithanda ukuthetha. Kumfana okrelekrele. Umsebenzi womfazi awuphela ndithi mama umfundisi. Oh dilibele inacikizwa hambobeke kitchen. Nokuba unike ingxelo enhle ngathi kwedina kunjalo? Nam ndithemba njalo tata umfundisi. Ukuba ubukhona kumgqibelo ophelileyo tata Bishop ubuza kungcamla amacala abamelwane. Wanele mampinga. Bantwana hambani yani kitchen sisafuna ukuthetha notata uBishop. Banga umdla le cake. Yeyo suku lokuzalwa kwamzwandile. Yolonto siyenza uba ifane nalendlu. Ingcinga enhle leyo.
Ngoku ke ndiyathemba torho anukhathazeka xa ndibuza nje imibuzo embalwa. Ngokuqinisekileyo mhlekazi. Oh mandibe ndisithululiti. lityala lalana nstick kunjalo kodwa ke bave ngabani uyawaqalile kwakhona kawusukapho Mhlekazi, izilingo zona zisoloko zikho. Kodwa ke Sesona sityholo silihlazo esi Dad uBishop. Le nto ithethwe ngulo mfazi inene ngenene. kahle gcina. Eyona nto ifunwa nguBishop inyaniso kuphela. Ndiyabulela mfundisi. Ubusathini kanene ngezilingo? Eneneni ndandinayo wena le ngxaki. Kodwa ke ngokuncedwa yinkosi yethu ndaba nako ukumoyisa umtyholi. Kumqamlezo wam ngelo endiwuthwele mihla yonke. andazi ukuba ndingazixolela njani Kuzawulunga mthuthu uzawubona. Inkwenkwana ike yandithi tsuphe ngabamelwana benu abalungileyo. Ingaba mhlambi ndinganakho ukubabona? Abamelwane Dad uBishop inene andiqondi. Kahle gcina. Kulungile mhlekazi ungababona ndingakusa xa ugqibiti yakho. Ubungafuni ndikuphinde tata. Hiyo. Baza kwamandla nakamarhadebe. yo masicingeni icebo Qhubeka kantoni? Hlala lapho wena. Yani kwamandla. Mna ndiza kwamarhadebe. Ramandla vula torhwana unengxaki engxamisekileyo oh torhwana bhutimandla vula bhutimandla Andazi mhlawumbi ndingamphayiselwa sisimahla uBishop. Hayi, asifuni uncedo lunjalo. Inokuba ikhona enye indlela mama. Umzondi nomhlobo wami. Hayi Daniel. Hayi. La mfazi yena akangomhlobo wami. Uba ngaba ngezapha saba senkathazweni. Hayi, masike simothuse kancinane. Njani? Ndinecebo. Uncilile ne? Ramandla sifuna uncedo lwakho torhwana Sifuna umzondi lahlale nathi wethu ubhutimandla. utata angagaleleka nebhishophu nanini na bhutimandla Awukasincede wethu ubhutimandla. Ungamfihla phi lo? Afihle mna. kulungile ndizaba nento endizamayo Kwenza ntwana ufuna ungena. Awunawungena uthathe phi uvala umlomo. Khawulezisa bayeze. Ndiyathemba icebo lakamampinga lizawusebenza. Akadebe. Oh Bishop ingathi ngesityelela kuqala uMandla kayise. Kongumfo onobubele lowa. Sasebenzisa inqwelo yakhe sisabantwana bekhaya lenkedama epiknikini. Oh, ewe ndayiva loo nto torho. Ndayiva. Masibheke kweli cala Bishop. Ansafunya awumfundisi nawe mamfundisi le yimini enkulu kakhulu ebomini bami emayidunyiswe inkosi uvumile Hayi ndiyavuyisana nawe Mandla. Eyona nto ndiyizele bendifuna ukwazisa kuBishop uDladla. Bishop ngummelwane wethu lo uMandla kayisegxoyiya. Ndivuye kakhulu ukwazi mnimzana uGxoyiya. nami ngokunjalo uBishop wow Ubukhe wathi kukho into ayithethileyo. Uyivanga into oyenzileyo uvumile ukuba ngumfazi wami ayizondaba ezimnandi ezo Bishop ndinqwele ukwazisa koyena uza kuba ngumfazi wami kungekudala uRosie Rosie Dube. Ndiyavuya ukukwazi uBishop. Ndivuyisana nawe nkosazana uDube. Kuyabonakala uba uyichwayitisile le ndoda le. Awu, ndiyathemba ndingamonwabisa ngaphezulu kunoku. Siyavuyisana nawe Mandla. Mhlawumbe uBishop angathanda ukunditshatisa. Ingabe ungaphumelela mhlekazi? Oh hayi mfundisi andithandi tutu ukunixakekisa kakhulu konke uyayazi kaloku ndisoloko nditshatiswa ngoku yonke imitshato yam Kungaba mnandi ukutshatiswa yiBishop. bendingathanda Bishop wami ukuba ningene nifumane intwana yeti kodwa ndisenengxaki bokusafuneka ndiyocela uRosie kokwabo Hayi, akukho nkathazo kwicala lasekhaya.
Bishop wami kube mnandi kakhulu ukuhlangana nawe. Mfundisi, ndinqwelela into yokuba kufuneka sibonane phaa kwakho sixoxe ngale nyewe. Kulungile Mandla. Mhlakazi bendibona uba masiyobona ezinye abanye abamelwane bethu. Kulungile mfundisi. Uyaphi? Siyobona abazali bami. Hayi suka masingene manje. Oh Dad Bishop Torhwana, uzungakhathazeki. uMarhadebe ungumuntu ongabhadlanga ngamanye amaxesha. Hayi nkosikazi, ndinqwenela nje ukumbona torho. Ayilunganga le nto. Yincindi kaSathane. Mfundisi, ubekwe intoni apha? Phofu wena usalidinga uncedo lwam, siwagqitha kuloo ngxaki. Hayi noko Marhadebe bendifuna ukwazisa apha kuBishop uDlala. Bishop, uMarhadebe lo. Ndivele ukwazi Marhadebe. Awu Bishop, ndiyathemba ubumfundisa kakusiselanga apha ngoba unengxaki yebhotile. Osenofefa, hayi akazelanga loo nto kakade uBishop tyhini. Asuka, kwazi bani kule mihla, akubulelani ukubuza. Bishop, ndiyavuya ukukwazi Torhwana. Kunganjani ngekomityi yekofu? Ngena Bishop. Amaxesha amaninzi yenza uba ndilale enkunkume. Kangangoba nami besele ndiyinkunkuma. Uxolo Torhwana khini uzoqhubeka emzuzweni. Sineendwendwe ezibalulekileyo apha. Ithi manase siwuBishop Dladla. Siyavuya ukwazi Bishop. Bishop bendicela uhlale phansi. Mama umfundisi. Ngahlala phansi. Ndiqinisekile uba nguwe lo mhlobo kaMzwandile. Ewe tata, akakho omnye umhlobo ogqitha yena. Hayi noko kuyabonakala uba unabahlobo abalungileyo. Ndiyathemba nokukhathazeka xa singaqhubela phambili ngobungqina bukaKeni kuba sisokola noMakathethe. Hayi noko qhubana ndikhathazeki. Keni, ubusasixelela into yoba ujika kanjani waba yinkunkuma? Ndiyinkunkuma. Eyona nto ndicela ngithetha kuphambi kwabantu andingabaqhelanga. Awuzama Torhwana Keni. Qina Kenny, qina. Yusela mnama. Hayi, qina Mbulelo, iba yindoda. Yo, Thixo uzakunceda. Inkosi ukuba nango umso wakho. Ndandisela ukugqitha umbulelo lo. Qhubeka Keni. Kodwa ndiye ndafumana ukomelela kule ndlu. Ubugqoka bokukwazi ukuzigoca-goca ndafumanisa ukuba andinto yanto, ndiyinkunkuma nje. Hallelujah. Uthini? Ithi hallelujah. Ngoku nami ngiyakwazi ukuthi andisayifuni le ncindi kaMtholi kuba yeyona ndlela yokuba Kunkuma. Akukhalekanga uba singafikela lundwendwe olunjengawe njengebishop. Bengicela nje ubeka amazwi nomaphi nomathathu kwezi nsizana. Hayi kanti uBishop akanako ukuba nalo ithuba lokuyenza loo nto. Hayi kanti ndingavuya ukuthi qabaqaba nje. Ndithabatheke kakhulu ngulo msebenzi niwenzayo. Zihlobo ezithandekayo, ndicelwe ukuba ndiphose izwi. Ke ngoko ndakwenza abe mafitshane. Hallelujah. Yathi inkosi izihlobo, yizani kum nonke enisindwa imithwalo. Kodwa inkosi yayingathethi ngebhotile ye. Kanti uthe intoni Keni? Oh. Incindi kaSathane. Hayi izihlobo. Inkosi yayithetha ngofefe lomoya oyingcwele. Uxolo tata. Abanye abantu batyhudisela ukunyathela kumhlaba oyingcwele. Kodwa kweli cala lotywala indlela ecothozayo. Yintoni kanye luyenza umfazi ngini? Ingabi nezinye ingqondo ndiyenzela umzwandile yonke le nqule eqhula. Hayi ububalasele bhutimandla ukholeleka nyani. Hayi.
nantso ke kanye ingxaki yamapha ikhona kulapho kanye kuloo nto utsho ngoba bendikholele kagqitha kangangokuba norose uye wandikholela kangokuba ngonje sefuna ndiqhubekele phambili nale nyewe uqhubele phambili ndimtshate yonke loo nto yenzeke ngenxa yenu ndiyakholwa ukuba ungathetha-thetha naye uthi kutheni ayikho into endingayizamanga tu kwaphela kangokuba uthi isithembiso sisithembiso ndimthembiseke yena phambi kwabafundisi ababini ngokuthi uzandifaka inyakanyakeni yenkundla zamatyala uba ndinakumtshata into endingayiqondiyo ukuba umthembiseleni ukumtshata xa ungafuni yabona ke ungabuza kwabo babini ngamacebo abo lawo yuyu khawulesani bayabuya khululekani tyhini ufuna ntoni apha wena naw ukhona kule nto kuyakufuneka nindophule kuyo yonke le nto karosi kunye nomtshato tyhini uzawutshata norosi uthini ngunomsa ngunomathemba nonomarhardeni nobhityile nabanye kanye kanye yile nto uba ndiyithethayo bangandibulala yhu bayaba basebenzile kawundincede kawuphume ke ngoku phuma ndiyabeva bayeza kodwa ndifuna ukulumkisa yazi into ekuzawufuneka uyenze kuya kufuneka nihlawulele lo mtshato kunye nokuqhawulwa kwayo ndiyakuxelela ndawulile engcwabeni wakho kuqala zingeke zithi zonke ezo phuma ke phuma ndincede phuma ke kwambeke kanjani kakuhle ndawubuye ndinibalisele Cekisi wam Zondile Mthuthuzeli. Ubishop ufuna uthetha nani? ndingathanda ukwazi uba kuqhubuka ntoni Bantwana bam, mandibe yindlela. Ndifuna nje ukunazisa uba bekumandi ukuba nani apha ekhaya namhlanje. Biyimina nomdla kakhulu. Oh, bube yintsikelelo ubuhlikho bakho mhlekazi kweli khaya namhlanje. Ndiyabulela. Fundisi, makube torho ungumntu oyedwa. Utsho ngoba mhlekazi. Nditsho ngoba mfundisi abamelwane bakho kunye nosapho lakho bangade benze yonke lequlequ le bezama ukuncedana nawe. Ibingengommiselo wam mhlekazi. Oko ndiyakwazi kodwa ndithande ngaphezulu yokuba ndithethe ngotywala kakubi. Ubusazi bicho. Ulwazi lwethu beluqulunqiwe. Kodwa into abalibele ukundixelela yona yokuba ndakufumana abantu abalunge ngalendlela apha. Oh mfundisi, ndaphantse ndalibala. Ingaba uphelele kuliphi banga esikolweni kanene? Ndinebanga nje. ubesenza iJC mhlekazi. Khawuthule Mthuthuzeli, asikazazi iziphumo zaloo nto. siyazazi sisifumana kunobosi kusasa nje ndaze ndalibala ngenxa yeziphithiphithi Mhlekazi, ingaba kutheni le nto unomdla ezifundweni zam? Kungoba ndifuna indoda enjengawe ecaweni yam. Kwaye loo nto ingenza umehluko kwiingcebiso zam endiza kuzenza ngomzwandile. yivule tata umfundisi ayinandaba yokutshona kuphinda ulinge kwakhona Unyanisile tata yivule. uThixo uyasinceda ukuba samkele ukuwa kwethu phansi. Kwangale ndlela esimdumisa ngayo ekuphumeleleni kwethu. Ndiphumelele.